Isnan tiyempo nan amam a inmani nan Kastila, tayang san nan ninila da kinabak ng nanay luta. Nalpas da ay ning plano pa ng agaw nan luta ako. Linusada ng libro, Biblia ken kina Kristiyano. Et nando siya nan pika, inusar nan amama. Ilitakus Cordillera, tinaynan di Kastila. Nalpas nan kaatnay tawen kasintaku at damahagan. Ay wada kasinteken ay mangagaw metlaen. Idanan Amerikano nang ikadeng si gobyerno. Bilbilig ay wadan taku kananda public land kano. Erkenda pinapilan legal kano ay tulagan. Lutatakus kay gurutan intaku ababangan. Pagpagminas siya ginawang siya sinda na awisan. Rasundanan public land taylay din da ay bukudan. Itawen 1941 nilitakus na apektaran. Kubat sang kalubungan sigud ay maapapalan. Isnandipay ay tiyempo Japanese ng tinmukdo. Ang sanate ay tago pa ng parigat ay palalo. Umili at Cordillera impainadanan urnus da. Japanese ginubat da sinmukos Yamashita. Idinalpas nan gubat Amerikano nan sinmubla. Ing patag Vedas Rojas, presidente ng Pilipinas. Ingganapay itatag tultuloy bulok a sistema. Isungarod tiga puna ornos ken pumipigsa.